Institutu Ekipamentu Pezadu normaliza ona mota Hera, hodi salva komunidade nia uma no komponente Forsa Navál. Udan boot ne'ebé akontese iha loron 2 fulan Janeiru ne'e provoka mota boot hodi sobu komunidade nia uma no sasán, uma laran iha aldeia Hali Dolar, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Ho situasaun ne'e, komunidade ezije governu atu konstrui moru protesaun iha mota Hera, hodi satan komunidade nia uma, ne'ebé kada tinan sempre hetan ameasa husi mota ne'e, no daudaun ne'e governu liuhusi Institutu Públiku Jestaun Ekipamentu Pezadu responde ona hodi halo normalizasaun ba mota ne'e. Ami até agora, ami fiar katak bee sei la tama, tanba ami tama no sumbu ona ba, iha Hera Navál nian. Maibé ita, ekipa ida servisu iha kampu laran ne'e, até agora sei servisu nafatin, hasai taho sira iha kampu laran ne'e. Depois ida tan fali, mas ami hasai sedimentasaun sira iha mota laran, lori ba aterru hela iha fatin Karnavál nian ne'ebé até à data, ohin ita-boot ko'alia ho ha'u, servisu IJE nian iha Navál sei la'o nafatin. Ita haree mós iha ita-nia ekipamentu provizóriu, sei bele sufisiente para halo servisu. Ita tenta fenda daudaun embaixada Japaun nian, fó hela tan 26 unidades ida ba ita. Ne'ebé hamutuk ho sira tuan sira ne'ebé maka agora hi'is, sufisiente para halo servisu. Em termos de operadór, ami prontu hela. Manutensaun halo nafatin bainhira hetan avaria ruma, sempre halo nafatin manutensaun, para atu nune'e kuidadu ninia kondisoens di'ak nafatin para hasoru udan ne'ebé agora tan tempu hela daudaun. Antes ne'e abitante sira ho matan-oen haktuir kronolojia husi akontesimentu inundasaun ne'ebé akontese iha selebrasaun tinan foun, no husu governu atu halo lalais moru protesaun, hodi bele salva komunidade ne'ebé hela iha área ne'e. Tuir dadus ne'ebé iha, uma komunidade nian ne'ebé hetan estraga iha inundasaun foin lalais ne'e hamutuk 70 resin, no uma hitu mak lakon. Ekipa kobertura, GMN.